Farm IB along jasemet pherangke amei kepha labang ke kopine isi asong pen kepha lapu kali. Dak abang ke song chipupe, adhorom chipupe pin pensi dak pini ke Karbi ma Karbi pu amen pensi jasemet ke pherangke amei phalo. Lapen amei kepha nangkok athe abang lahelo, Sarthe Phangcho alongle Chiri ingkoi ra isi alongle abang aron re pen cheraidet pu labangso alongle alam chethanlo pulo tangte pini Karbi Anglong adangpi abang ke kachinine abang ke avelo. Konat adim ma pu abang ke charju tahai seta Sarthe Phangcho alamlo pulo tangte kopi alamlo pu abang ke jok kachinilo labang ke longle alam ke. Lasi jasemet pet Sarthe Phangcho alongle alam chethan damlo pulo tangte pini jasemet kedamtang atomo pensi nangchengpo. Labangso alam ke nangkecheng jasemet abang ke lake 1986. Ningkan 1996 aningkan pensi nangcheng. Labangso alongle jasemet pet ke ahokpet ahemphu ke inut inglong aso Sangma Sangpo si chepahemphulo lapen labangso alongle along non ke kedobom aron re pen kacherai atum jasemet ke Paramananda Bhagat lapen Ramayan Chauhan lapen non abang ke dak don sirkep ke leroklo rokom mohet netum dak ARO office pen kevang abangphu atum aphan kachingkidun ateng pulo tangte don sirkep abang ke leroklo. Seta ahokpet abang ke Paramananda Bhagat si dak ke alongle abang ke kechengsi abang ke dak cherailo. Lasi alanglitum dak longle nangkacherai abang ke, ha nangkecheng abang ke, ahokpet ke dak le nangkedo nangkecheng kali. Alanglitum ke dak hala nangkecheng ta laso dak Golai pu laso Kopili akung, lapu, halapu alongle alongsi alanglitum ke kedo. Pen halapu alom alanglitum aphan eviction nangklemlo. Athe dak ta aron re pensi kedo. Si hadak pen nangbe amatsi dotap dophu lapu adim aklong pu chiribom chiribomlo amatsi la non labangso Chiri ingkoi ra isi alongle along dak ke ingram ai si do, pine katiki lapuson ta avedet amatsi dak theklonglo amatsi alanglitum abang laso ale cho-enlo. Nelitum aphan dak kedo kethak adim nangpektha lapen nelitum tikipo lapen kopima kelong abang ke chethak nang pu abangsi ahemphu aphan pakroilo amatsi dothip. Aphi asangma sangho atum abang dak dodelo, along prek cheterekpo pulo, dak Phangcho sangho pen ke jirpolo, amatsi alanglitum si longle chepachoilo, laso longle kechepachoi ta dak ARO office pen Mondol SK atum abang pame pun peme rat thekprong alo aron kedo-an pechoklim pensi alo ta chepajirlo, longle ta chepajirlo, choklimlo. Laso aphi abang ke la non kedobom so Bhagat pen Chauhan atum abang laso longle opo pu alangtum lamchak chipilo, seta o-edetlo. Longle ke-oji ke aphi alamlo, alanglitum abang ke jasemet Hamren court alongsi lamhoi abang pidamlo. Lamhoi kipidam abang ke laso longle along ajoine pen kachechok chetheng dokoklo, lapuson pine suluk sudak dokoklo pusi lamhoi pidam. Amatsi ha court pen abang ke longle ahemphu Sarthe Phangcho aphan notice nangli thuroklo. Ta hadak court along chingsai ahut abang ke chechok chetheng do ma pu charjulo, pu party, first party, second party pu doji. La hini butung aphan ta arjulo, arju pen abang ke pilo, chechok chetheng ave pu abangsi alam klanglo. Aphi abang ke longle alam ke pulo. Amatsi court pen pulo, longle alam ke pulo tangte lake court pen le kelang nangji kali. La kelang abang ke dak ARO office dolo, circle office dolo. Si aphi circle office along vangthulo, circle office along laso alam chingsailo, kadokave langthai pen abang ke Sarthe Phangcho aphan ke alongle kahodai tanglo kente, ahemphu alanglilo kente, kadokave alo chokthailo kente. Pulo Sarthe Phangcho aphansi alongle kepi nangpo pu abang ke alam pangdaklo. Ta laso aphi anta alanglitum abang kroikrelang, Hamren a-court along puthot lamhoi pidamthulang alanglitum. O-e laso bangso alongle kecherai aphan. Puthot court along ingsaithulo, lata longle aphuthak abang ke lake council langpo, matangte dak circle office langpo, puthot pangdakthulo. Laso aphi abang alanglitum dak Sarthe Phangcho aphan alongle hodai kok pen abang ke alanglitum laso alam kroi un-e joi un-e si alanglitum ha Guwahati High Court along ta case pidamthu choklo. 2011 aningkan 2011. Guwahati High Court along case pidam chok aphi abangke dak penang chirding chedanlo. Pen hadak aphi court pen lamrai pilo. Lamrai kipi ke lahelo. Karbi Anglong arlo alongle phelang aputhak abangke lake jasemet ke council atumsi langpo lapen English pen kipu appellate authority pu do. La appellate authority abangke lake Karbi Anglong Autonomous Council helo. Lasi a-case pidam ke laso a-Bhagat atum ke, Chauhan atum ke. Lasi alanglitum jongsi kopine court pen alamrai kipi along aning kangsamse dolang pulotangte alanglitum ke kachingki dam nangji abangke dak Karbi Anglong Autonomous Council Executive Committee doji. Laso Executive Committee alongsi alanglitum ke puthot ning kangsam kangsamse alam daksi chipinpur dam nangpo. La-anlo. Lasi appellate authority abang Karbi Anglong Autonomous Council aphan pidet aphi abangke council atum keklem nangji abangke hearing hang nangpo, hearing hang pen alanglitum longle a-documents abang chipi thek ma, chipi thekthe ma, chepaklang thek ma, thekthe ma, la-an avelo pachini nangji ke. Batahini bak hang nangpo, la batahini angbong pen jongsi cheklangdundedet ma tangte a-documents abang chepaklang thekthedet pulotangte, labangso alongle along abangke alangtum ke doji aron abangke avelo. Ma la-an angdeng ta nanglele ta nangji pulo he, ahokpet abangke non la ningkan 30 sose la-an ajak ke vangve ta nangji pulo. Voiphit sita choklo non abangke halahai alam kachipinpur abangke kenangsot ke avelo non abangke. Pini ke, pini arni abangke dak Sarthe Phangcho alongle, Chiri 21 alongle along pen, laso Bhagat asangho lapen Chauhan asangho, anparta alanglitum adon rat atum aphan pini abangke katharli asai angdeng abangke chundetlo. Laso ning karong, hem paru vang pule ning karong kali. Non ta klardak alamlo. Setame ilitum Karbi akhei alongle ingbodet pen non puthot kachelongthu halaso ning karong ning kereng me labangso pensi pini ke laso amei phalo la ithelo lapen theni abangke ilitum chesonglo lapen arjap thiplo. Ilitum chepatinte pulotangte ilitum akemang kepachun un pu pini laso angthek pangklanglo. Lasi kachesong pen chunche pu abangke ilitum kadokave ta la mathathedet nangji. Lapen pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari anghoi along kangni atum aphan tame choro pajirlo. Abinong et ke alanglitum keklem nangji arpulo lake. Alanglitum pini ningreng mereng do pen keklem ahormu kalilo lake keklem nangji arpuveklo. Setame keklem nangji arpuveklo puvoiphit setame klemdet apot lake choklo, mesenlo, chorolo. Itum ahin pen abangke. Lapen dak dolang, Tebok Terai la Sarthe Phangcho alongledet pu kali, Tebok Terai dak kapajok nangji lapuson alongle dopiklang. Ha Diphu rongsopi amat ta kadolang. Karbi atum pini apatta che-otdong, ne longlelo pu alam chipuchot seta dak kacherai mate dokhol pu abang, kacherai abang lake, komane keche asosi pini ta hadak do, lapuson dolang. Si keklem nangji dopiklang, voiphit seta pini abangke, ethevet le pini, jasemet Karbi Anglong arat abangke, ilitum ningreng mesen pen do nang, ilitum kachesong asai angtong abangke pini Karbi Anglong Autonomous